Anya laki din! Ay, imbag pa'y ni Kumari Lucia. Ha? Tapay ni Kumarim Lucia Milda. Nakunak nga na imbag pa'y ti Kumarek, gaputan na kay rugi matan iti basit a negosyo na. Apay. At daya negosyonan. Kat no aglaklako iti sidaan iti sango ti balayda. Kasta ka de. Ay katusto ah. Tapno isupay anayon ti income da nga agasawa. Nang runa kat talon ti anak da. Kat datangay kumamat, alima ti anak na. Anya. Ay, kaano ak nga tamot ay ama kay rugi iti uray basit lang a negosyo. Nadanto ka dilat ta Milda. Saan met nga amin akayat ket maala iti dinadaras. Makitang danta. Ken, suruan ta ti agtipid, tapno matungpal day takayat mo. Anya lakit din. Nayda kayo magayam tatapon siyo. Anya ngay day ta nakasupot nga imatyaw. Ha, ay ikwa, karni dito. Napan ko man ginatag ijaan ni Lucia. Ah, kasta ka day? Hehe, Kat ado pa'y tilako na. awanan ah. Naibusan. Siya karon tinagilas itilako na akarne. Mabili mo tilako na sika. Anya? Kanayon ama ibos. Iso kanayon mo't abaro tilako na no iti agsapa. Ay talaga napigsa at inegosyo ni Marilu siya. Huwag nga ron. Karugrugi na pa laang ado-ada gusto customer na sika. Saan nga min una adakil ti ipatpatong na kart? Kas jay tutulada damot panggap mong agnegosyo. Ay, huwag nga ron tata. Sapay la ko mata makarugi akmatan. Adda na panunot ko lakay. Anya day tabakait. Angam, sakbay man nga ituloy mo day ta ibagam kuma. Pangasi man, ingka pa agtutbras. Anya? Maditiangot day tangiwat mo, Milda. Pangasim ko nakmanan, ingka agtutbras. Ado mo ti ginatang ko atutpes iti napanalawas ah. Sana ya? Ay, sikakit di mo. Makadadaal ka mo't iti aldaw. Salbag ka. Pudno ti ibagbagak, Milda. Kan may sa, pagsaya atam day ta. Anya lakit din. Ay, ti kunak, umutang aklaangan iti Bombay. Anya, umutang iti Bombay nga ibagbagamot. Umutang ak iti 15,000. Pagpunak mamot nga agla ko dito isang wanan ti balay. Sigurado ka, kabaala mabayadan no bilang laan? Apo, kaslawan pa nagtalag mo kanyak nga asawam. Mabiit ama ibus ti lakok no bilang laeng. Nang runa kat asidag ti paradaan dito'y balay. Ala ah, adakan ka dahi Milda. Ang sakbay ti amin, in kaagtot bras kunak manayon, pangasim! Kaya't mo asawan, nakautang ka iti Bombay nga ibagbagam Milda. Wala na, nakautang ak matlaang idi kalman. Kasta ka day, kat kaano nga iti panangirugim panaglako di sango ti balayaw. Intun Lunes nana. Itaalawas ti kat mo asawan. Wala na. Naisimpamat nila kay ko ti paglakwak. Iso anak kasaganan. Tilangan gumatang itilakok ti aramiden mi intun Domingo. Iti kasta, makalako akon intun Lunes. Nasaya at ano kasta, kita ni Lucia, pumigpig sa ti rinugyan na aniguso. Uray basit laang ado ti customer na. Wen nga rod nana. Sapay la ko mga rod takas jay tumat ti pagbalinan ti rugyak a negosyo. Iti kasta, mabayadak ti inutang ko a kwarta iti Bombay. Sapay dakkel mat agatan. Anya lakit din. Aglaklako ka matgayaman, Marimilda. Ay, wen mari. Ay, nasaya at tada ka. Gumatang kan itilako. Si kakit demot, Mari. Awan pa'y kwartak ita. Amamatan, awan pa'y ti pa nagsusweldo.
Alakit din. Uray ipautang ko gan ka. Ha? Mga lakamutan iti uray may 1 kilo a pork. Mabilbilang pa'y lang namin tigim matang kanyak manipo di tay bigat. Kasta ka di, Mari? Wen mare, makapaapal nga rod ni Lucia. Di nang rugi kat ado-adagos ti customer na. Kasta talaga, Mari. Tinapadagkat itultuloy mo latta. Umadon tulatta ka di. Sa bagay matkit di Gagangay na la ita, takarugrugim. Ngam no maamuan to amin akaaruba ngaglaklako ka iti si daan ditoy, gumatang dan tumat. Sapay la kumangarod kumare. Alan alaan mo ti may 1 kilo a pork. Ipautang ko kan ka kumare. Ay, kastaya. Diyak napansin 5 basak ngamin ija iti kalman. Iso nakitak, Mari. Pinautangan nakpay nga rod iti may 1 kilo a karne. Diyak kumakayat kat. Ew! Nusyak! Diyak kaya orang ipautang nga. Siguro, orang isulaing taad na paglakwan na dito yan tayo. Ano sa kamapan gumatang ija iling to gumatang kenkwana? Anya? Katuan, asino mo may gumatang kenkwana? Nagturad ang mga irugi ti kasya negosyo. Di na pa'y ununa ti bagina. Kasla imburnal ti angot tingiwat na. Promises. Day tangarod kumari. Iso adyak kumakayat nga alaan ti karne nga ipapautang na idi kalman. Ngam amangan nga minog sakit tinakam na kanyak. Kapag ako yun, ayoko. Day impaburok nila kay ko iti danom. Namintalo na pa sinukatan ti danom nagpaburkan na. Tapno ka no maikat ti germs no bilang laeng. Amumutin nga mintingiwat day Amilda nagbangsit. Hindi pa makatutbras. Nagyelo aming ngipon na naging hisped at tuma. Hay, dahil ako mati suruan na itang aglaklakon. Tapno ado ti may gumatang kang kuana. Anya laki din siya nga babae. Mare, gumatang ka man mo't itilakok. Bigbigat kamot kumare. Mapanak pa lang ang trabaho. Katisong, si dal nyo kadagiti kan trabahuam. Ay, saan mare? Adabalon ko. Kan adamat balon da. Si kakit di mat mare, italaang nga lakwan kay tilakok, san ka paya gumatang mat? Intun maminsan tulangan mare, ha? Kan may sa, inaldawak mo tama pa ni iilikan. Anya kalakit din mare. No saan ka gumatang itilakok? Ibagam latan na saan ka gumatang. Sana kasta nagadupay lang nga sasawam. Anya? Ala, inka naglugan iti tricycle. Saan ka na sumanao dita? Ay, malas at talaga iti panaglako de jabakla. Lumanabas tumat ngamin dito'y balay. Oh. Apay manan anak ko namday ta, Milda. Malas nga rod. Basta lumabas day jay dito'y paglaklakwak sa anak ka makalako. Nakarkaro pa'y siguro no iso ti buena mano. Sigurado nga awan gumatang iti agmalam. Si kakit dimat. Tila'y pagpabasol mo iti tatao. Pudno ti bagbagaklakay. Saan mo kanunungan day jay abakla no di mo kayat akitusan ka? Anya? Nadala ko masabali ang mabalin na pagnaan. Saanan ang magmag na dito'y balay. Ay, malas at talaga iti panaglako. Oh, diyak man amukan ka, Milda. No masabat mo, ibagam man asaan alumablabas dito'y balay, pangaasi na. Anya lakit din. Malaman, Mari, ngam adupay lang tilakom. Kaslasan anak naksay. Ay, kasanumat nga minamaksayan. Malas tumat nga minadya bakla. Ha? Anyat kayat mo asawan? Kan asino abakla ti bagbagam? Asino pa'y kumangay? No sana day jay abakla kumare managalas ti ugali na makamalas. Anya? Mabit lang. Anyat basol na kan ka? Ay basta, malas day jay abakla. Basta lumabas dito paglaklakwak, pulos nga wan gumatang, salbagkit di. Ha?
Malas ti pan na kay tao na ti awanan bay na bakla. Total, nasingad kayo umat nga kumare. Ibagaman kin ko na asan ang magmag na dito paglaklakwak. Ala, katuan amare, ibagak to kan kwa na. Gabukan ko na sa anak ang makalaklako iti lakok. Awan paikit din pagbayad ko iti Bombay. Salbang! Pangaasim man, Milda. Saan ko maatila pabasulam? Gaputa saan ka ang makalaklako itilakom? Ne, anya ka din dayta nga ibagbagam. Nakababain mo't nga ibagbagam iti tattao, aga po kinibakla ket saan ka ang makalaklako. Anya? Kasanon, no idaanon daday taken ko ana? Oh, di kat nakababain ka? Oho. No adaman nakababain kada kami adwa, isua, saan asyak? Kan may sa, pudno ti bagbaga. Milda, Tunggal lumabas dito'y balay, pulos asa anak ang makalako. Ay, salbagkit di. anya? Malas at talaga di dya bakla. Iso ang malaglagip ko ti bagbaga dagiti babakit idi ang malas kano ti bakla. Sumardan ka man, Milda. No day ta pa nagsasaom iti awan ka iskan na, ket napan ka nag-toothbrush, nasayaat ko ma. Tapno saan nakasla imburnal day tangiwat mo. Anya? Ang mga nuad dapay maawi sa agumatang itilakong. Ay na, nasaya at mantanagranata si kabakla. Apay nana. At saka din napatig nga ba kayo? Saan ba ta napatag? Kayat ko lang, nga ibagakan ka. Ha? Ibagaklaan, ti kanaw nga ibagbaga da dya Amilda. Anya? Apay? Hatagaan ti bagbaga tayo Amilda? Ibagbaga na kadagay ti tattao, aga po kanukan ka, katsaan ang makalaklakaw itilako na. Anya? Kasano kumaga po kanya? Tunggal lumabas ka kano ijay, pulos asan ang makalako itilako na iti agmalam, nga ure asidag iti paradaan ti paglaklakwan na. What? Malas ka kanaw, sigun kan kwa na. Walang connect. Anya laki din di Amilda? Siyak paya talaga ti papasulan na naapasa na makalaklako. Nilo siya kanaw, iso akanayon ang maibustila ko na, gapaw ta saan ka lumablabas ijay paglaklakwan na. Tawaran ba'y nababahay dyan? Tila pabasol na. Iso asa na makalakla ako. Kapoy ti kasla imbur na lang iwan na. Asino ko mga mintimet gumatag din ko na ngayon. Agsaupay lang kasla septic tang tiangot na. Awan na talaga ah. Anya laki di mo dadayay. Aywan mare, kanayon akas na tibagbaga na tunggal lumabas ak ijay paglaklakwan na. Po na yan di Jamilda. Tila ipapabasol na. Day tangarod ti dakas na, ibagbaga na pa, asi kakano ti malas no apay asan ang makalaklako. Bayang, tamapan ko man ka sa ritay, di paglaklakwan na ito maramdama. Diyak ang mga kastagan, ti pagpakanay, tilikliko na ka. Saan lang asyak tinang ibaga na iti dayta? Ado kami mare. Wala, imbagamot lang na ising kanya. No lumablabas sa kijay. Awan mo ti pagpakana. Kan may sanak man ito magdaga si Jaya. Lumabas sa klaan man. Kat isumat, tunggal lumabas ka kano ijay ang matalyaw mo dagiti lako na, pulos asaanan ang makalako iti agmalam. Iso nga awan ti may gumatang itila ko na. Kapo iti kaslaim burnal asang aw na. Tawanan ba'y na jayan? Day tangarod kat, pudno day tamare. Isuman ti bagam kan ko na. No negosyo kat panaglako, naskan ko maana dalos iti bagbagi. Katuan. Agasa man ngamin. Ag-display tila ko na asaan pa nakadigos ka nakatutbras. Sa ita, tila pabasulan na. Nakapasa na makalakla ko. Salbag na dyan babae. Ne, ato pa lang tila ko Mama Remilda.
Madlaw saan pa'y anak sayan? Ha? Siguro, si Katimalas no apay asan ang magatgatang tilakom. Nga uray maya ti location ti paglaklakwam. Anya? Apay amapan may bagbagay ti tattao aga po kanya. Basta lumabasak ditoy, kahit saan ka na makalaklakoy tagbalem. Ibagbaga masyak ti malas. Ha? Hoy, tapno mo man niya. No panaglako ti negosyom, nasken anadalos ka iti bagim. Sana kasta. Si kakit di man. Nagado ti lumablabas at at tao nga makastakit din ti bagbagam. Agbain ka kumamat Agbain? No adda ti rumbang agbain. Si kadayta. Saan asyan? Salbag ka. Sursuruam nga minta agdigos ka nagtutbras. Tapno adda maawi sa gumatanggan ka. Anya? So nga awan ti mayat agumatanggan ka, gapu iti kasla imburnal ang iwat mo. Kasla siptik tang ti angot na. Salbag kidi. Kinaangtod mo. Saan ka makalaklako? Sana tila pagpapasulan. O di mo kaya't amatibab ko na subsob mo. Mari. Mari nga. Saan nakman nga waawagan ako, mare? Taon kumare akasken ka nagpangsitingiwa na. Mawatan! Kasla utot! Anya nga ita, si kalaget nga ron tinakababay ni tita tao, salbag. Anya? Nagado tita tao nga aglabas iti kalman nga imay da bakla. Nakababain lakit day. Kuala kay. Basol mo no apay akas ti imay na imbagaken ka. Ita, amirisem dagiti imbaga na. Pudno magtsan ka de. Ha? Iso asaan na tila pampabasulam no apay asaan ka makalaklako. Malas-malas ngayon kay bagbaga. At daya nga min titawa malas. Sana na maulit lakay. Ay rumbang lang. Iso atap no adda umay gumatanggan ka. Agdigos ken agtutbras kamet ngamen. Adda ken ka ti parikot. Ngam ipapasol mo pa iti sa bali a tao. Jesus, baliwam day tanga ugali milda. Anyal lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Oh, si kamon gaya mare. Nagapong ngay. Ay, nagapuak man dyan ni Madam Anita, Mare. Ha? Apay? Nagpalaba manin ni Madam Anita? Wan, Mare. Kurtina mat kas kada bedsheet dagiti impalaba na kanyak. Ay, naimbag ka pa'y. Tadaman na ngayabgan ka nagpalaba. Siya kat awan pa iya. Kunak man no nagpalaba ni Madam Gina kan kay di Sabado. Naggapo aki di balay da itay. Napan ko sinaludsod na nagpalaba. Ngamla ko na nga inton Martes kanulangan. Tabasit pa'y timurangga. Kasta ka di? Kat sana bali ata manulaang mat nga aldaw. Parikot ko nga ro ti pagbayad ko man iti lending ko inton Lunes mare. Iso nga agparparikuta kiti kwarta ita. Ha? Namnamaag ngamin nga agpalaban ni Madam Gina ita. Ngamsanot gayan. Ipautang ko laangan kan katitangdan ko itay kumare. Ha? Sana bali, ta saan ko pa'y langmat ang masapol. At dati sweldo nila kay ko iti construction. Iso pa'y laang ti aramatan mi. Ay na, agyaman na ka talaga, kumare. Agyaman na ka talaga. Sana bali, tanong palaban ni Madam Gina. Katbayadak asigot ti utang ko gan ka. Thank you. Kasla na bambanog ka siyang. Ne, si kamat gayam son niya. Ay, nabanugak ka talaga. Oh, napanam ayata kas taunay abannog mo. Nagapuak iji balay ni Madam Anita. Napanak na kilabada itay bigat. Nagado ti linabak iso na banugak.
Una yan, Mare. Kaslawan ngamin sa bali ang mabalin mo apanggad ang taan ano sam ti makilablabada. Anya? Apahay, saan aya ang makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada, Mare? Ha? Kasano ko ma, ang makapaibaba iti dayaw kat natalgad mat dayja trabaho? Anya lakit din. No siyak ti makilablabada. Ay na, sigurado akas ta unay abain ko. Ha? Angam sa bagay, saan mo nga mo ti agbain? Agpada kayo kanibakla. Ne, sa balin sa motan ti turong ti saritaan, Marisonya. Ibagpagaklang ti pudno, ansyang. Makapaibaba iti dayaw ti kasta at trabaho. Apay akas na ti bagbaga dayja ason niya ken kabakat. Tiyakman amo dayja babae. Para kano kan kuana kat makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada. Anya? Naku na napay, ang nagpadaan mi kano kinibakla saan mi kano nga amo ti agbain. Di kiti agyaman, tada na talga da trabaho na akas food server ije ili. Apay anas ken payla nga aguyaw. Saan anakaskas daaw lakay? Imalaan na ngay kumano saan nga iti inana. Kasjay mo't lang tiugali ni nana muna, nakauyaw. Kunamlano aday pampanakal day tibiyag. Day tangarod kat, naglaing da nga agsao ken aguyaw. Ngam awan met nga rod pakakitaan. Anya lakit din. Kaano nga imbaga ni Sonya day taken ka, Mare? Idi na minsan laang ang nasabat ko iti kalsada, Mari. Kanya lakit din. Anyangin ko mati nakababay ni ti panakilablabada. Tawanan pa'y na Sonya at yayin. Naglaing nga ron nga agsao, nakauyaw pa'y. Naimbag kumamat, ng mga opisina. Tapno ato ser-serbi na nga guyaw-uyaw. Salbag. Bay amon, Mari. Sa bagay, awan makaabak iti tao na pakumbaba. Ay pudno day ta, Mari. Isu nga ure, uyaw-uyawon na ti panakilablabada ta. Ayos sila ang. Wen ang, sa nabale, tawan mo ti dakis nga raramidan ta. Marangal na trabaho yon. Anya lakit din. Oh, apaya kasta tilaga manakaw. Nagsarita kami ngamin kinibos itay nanang. Kahit anyagay tinagsaritaan yaw anak kaw. Ada ngamin mapukpukaw a 2,000 ije ka ha. Kati itudtulo na giti kakaduak. Siya kanu tinangala. Anya, ay kat imbagam ko maaasaan asika. Imbagak nanang ngam ipapilit namat. Kat anyagay nga rod ita. Ay, nakuna na nga rod nanang, ngaging ga katapusan la kanun ti panagtrabaho kay di restaurant na. Anya, ay kasanuta itaan. Sa dino ti pangalaan ta iti pang inaldaw ta, nukas ta maikat kan iti trabaho. Mangsapulaklangan iti sabali nanang. Itapay laeng, mangsapulakon, iti kasta, apag isuntuin ton katapusan. Ay una yan dagita kakaduam. Salbagda. Tapay, nakita da si katinagala iti 2,000, ta si katintududa. Husto nanang. Sana bali, taado mati trabaho ang mabali na pagserkan. Anya lakit din. Amo Mare, tunggal lumama sa kijibalay na Sonya. Adalat tamo di balkon da agtugtugaw. Kabayatan ti panagpaypayubyub na ti sigarilyo na. Ha? Kasta ka di, Mari? Wen, Mare, panagkunak awan trabaho na ita. Ay wanya agpaiso niya. Idi matkat inaldaw arum-rumwar. Naikan siguro iti trabaho na day jay. Ha? Siguro, ang damanin naramid na iti pagtrabahuan na. Anya? Iti nga min nagtrabaho iti panganandaan ti ising iti. Iso ana ikat, tanatiliwan ang nagtakaw iti kwarto iti kahada. Ay wan anya?
Anya, adang agpaiso ti kastaan ng ngag ko ide. Katuan mas. Agtatakaw tawanan bay na babae. Sa aguyaw-uyaw kat adomat gayam ti pakais-istoryaan na. Anya laki din. Nagpuskol nga ro ti rupa na. Nauyaw, ngam atid tugma ti ima na. Ay, kas jay taramid ang nakababain. Salbag! Nakadamagan mo't iti day talakay. Naibaga ni Punsyo iti kalman. Iti nagiinom kami iti tersyana ni Manang Magda. Iso kano ana ikat iti trabaho na. Gapu tanagala iti 2,000 ijay kahada. Kunakon kat, pudno ti atap ni bakla kan kuana. Ha? Mas daaw ni bakla tatunggal lumabas kano ije balayda kat adalang ije balkondang agsigsigarilyo. Naikat nga ro iti trabaho na. Uyaw-uyawon na kami kini bakla gapo iti panakilablabada mi. Anya nga ita, mas nakababain pa iti pakais-istoryaan na. Iso nga ro day tati imbaga kini Punsyo. Uray isuda, kat ado ti saan da akayat nga ugali ni Sonya agraman ti inana. Nakauy-uyaw da, naglaing da nga agdilaw. Uyaw da nga uyaw, nga mas nakababain mo ti aramid da. Dayjay mo't nga ina ni Sonya, ure ammo na abiddo ti anak na, kasla kanunungan na pay. Siyempre, aginada nga road. Nang runa no maipapan iti kwarta, ay kat kanunungan na talaga, uray saan anasayaat. Anya lagi din. Sige, Beshi. Agkita tangarod inton malam ijay town, ha? Bye. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo, anak ko? Ay, kwa. Ti may sa friend kong agtrab-trabaho ijay town. Agsarak kami inton malam ijay magsaysay, nanang. Anyat kayat mo asawain. Kat, anya ngay nga rod, nanang. Balik sa dating gawi, Anya! Anya ngay nga ron, katawan mo't pagtrabahuak. Ijay pa'y lang nanang, kabayatan nga agbirbiro kak, iti daduma trabaho. Oh, sige, adakin ka day sa anak kaw. Gamnay agan-anad kayo iti gayam baw nga ibagbagam. Kitain yaw, nagiti lalaki a pagpapabayadan yaw. Hoy, ni nanang mat, amangan no ada makangag kada kayo. Anyong tulangin ti may bagada. Man, tatakulas? Anyat gataga masod niya. Gumatangak man iti 50 pieces a face mask? Nay, nagadumot ti face mask agat gatagam. Ano nga iti nagadu a face mask? Anya lakit din aya? Mabalin mat nga ilakwan naklaangan tata. Sana kasta nagadupay lang nga sa ludsudyo. Anya? Di kay pala pagyamanan nga umayak gumatang. Nagadupay lang nga sa ludsudyo. Wala, saan man latan? Kukam lang day tala ko nga face mask. Inak gumatang ija sa bali at tirsena. Salpag ka. Sa dino ti papanam kat rumabiin. Bibiyang mo kuman no sa dino ti papanak, ha? Ne, nagunget kan. Damtamagag lang niya. Agunget ka mo. Wah! Agpada kayo lang kanila kay kulas anagado ti saludsud na. Asina. Kasano nagpaling nga ado ti saludsud ko. Kat may salaang man. No sa dino ti papanam ko na kaya. Naka-make up kamot ngamin, iti nakapuspus ko. Saka naka-face mask. San una makita ti make up mo? Kat, anya ko maita ti bibiyang mo, ha? Ay, sorry, adi. Napudot nga dangos ti ulo niya. Hay! Di ta kamlaangan.
Nasabat ko di kalman ni Sonya nana. Nakamake up mat. Sa dino ti pagtarap-tarabahuan na. Ha? Salsalod-sudag. Ngam nakaungot kat kanya kon. Apay nga men nga investigador ka aya. Anya? Apay nga men amasapol nga amuam no sa dinaw ti pagtrabahuan na. Manakibiyang kamay. Na yan. Dakas gayang mitantag salsal. Ay, agsalod. Nyam daw yung iwatan. Anya! Nyam. Tibabanggan na eh. Da kayo nga agina. Na kayo uyaw kayo. Uyawan nyo. Tipan nakilablabada mi kin ni Mari Ansyang. Sa ita. Asal salud-sudag lang no sa dino ti pagtrabahuan na. Makaungot kayo. Nyam da ito eh. Ay basta, it's none of your business. Maawatam. Naimbag man ta saan nakaakinatawaan manan idinagra na kayo, kumare. Nakaskas daw nga rin kumare. Ay, at damot imot ko iti amureng, anapan ko inala, ija ayan ni Madam Juliet. Ni, anda pa'y gayam lalabaan nga imot mo. Imbes akanayon na akatawaan ti panakilablabada ta. Siguro, hindi na adda trabaho na dayjay. San siguro itan? Ngabutawan mo itong trabaho na. Sa dino ngay nga ta ti pagtrab-trabahuan na ita. Tanak ko namot akanayon arumwar iti rabi anak nga make-up. Yaman na mo kumare. Sinaludsod ko, yung kasta unay nga unget na. Uray ti inana, nakaunget kanya kadi sinaludsod ko. Oo na yan. Taapay nga ta. Apay dakasan ti agsalsal ay isti agsaludsod ita. Anya laki di. Apay, saan nyo nga amuno sa dino ti pagtrab-trabahuan ni Sonya ita? Bakit? Saan ta saan damot nga ibagalakay? Sinaludsod ni bakla ngam nakaunget dapay kan kuana. Kit no nagsubli iti sigod da trabaho na iti. Anyat kayat mo asawan, Berto. Aday jay 150, ay aday jay magsaysay. Ijay ayan ti pagdisdisplayan dagiti babae ang mabaybayadan. Anya? Nakaamamot iti dayta? Na, kat no namin ano analabsan da guryo ang nakadisplay ijay. Ada kadwa na abakla agayem na kano. Anya? Ay unay eh. Isumat lagayam, akasta unay nga unget dano adag saludsod kadakwada. Katuhin, nangro na ti inana ah. Ay, kapadpada na. Unay ang dadya bakit mo na. Apay mo't nga itultulok na ama pa nagtrabaho ni Sonya iti kasdya klase ti trabaho. Kaslawan da duma pang gadan naman. Kat, easy money ko naman. Easy money ah, ngam kasukat na mo ti dayaw na. Anya lakit di. Amo kon gayam kumare. Anya ta mumon. Amo kon no sa dino ti pagtrab-trabahuan da Sonya. Ha? Asino ti nakadamagam? Sino pa'y ko ma? Ikaw ti chismuso alakay ko ah. Namin ano ka no, anakit kita ti kumpare na nakadisplay di magsaysay. Ew, ti awanan bain. Anya? O relating bakter amin na dut-dut ko agra. Nak. Kundi uyaw nga maya. Ay, inayan pa ito. Nakar-ariyo mga ruti trabaho. Sirik-sirikan ta. Inayan. Day tangarod mare. Nasaysayat pa'y timapan makilablabada. Ngam timapan agpabayad iti ure asino dita. Agkakwarta laeng. Isumot lagaya makanayon o sumipnget. Ti panagruar na. Tagayam. Ija magsaysay. Ti pagdisdisplan na. Hay! Salbaga babae. Nagmaya laki din. Adurabon tingiwat dang agina. Anya laki din. At tao tigat-gatagam si Sonya. Ni, saan po pailangan nga imbaga tigatangag nga yaw awat yun day tamay sa box of face mask? Ay, kado ka na yun mat nga iso tigat-gatagam. Apo! Ha!
Aging di ka pailaan. Di ka kit nga awatanan. Tapno at da usaram a face mask yung pagdisdispyam. Tapno sanda ka mailasin nagdita tao ya. Aguray panawang kay manlaang. Ay, sonya ya. Iso matlagayam akas tauna apong tutyo nga agina. No adag salutsod, no sa dino ti pagtrap-trabahuam. Tagayam, illegal. Anya? Tapno amo man niya. Di pa na kilablabada. Legal at trabaho day dyan. Marangal in Tagalog, you know? Ngamday ta trabaho, amapan agpampabayad iti asinula dita alalaki. Tapno agkakwarta ka laang. Dahil ta, di sana marangal. Mauawatam ti bagbagak. Ay, sardagan nakman si kaabakla. Ang mga nanyapay ti maaramid ko kan ka. Ampay ti ko na mabutengak. No! Si kaki ti pagbut nga kon, salbag ka. Naglaing ka nga guyaw. Aliyak mo ti trabaho. Ew! Shoo! Nakakadiri kang babae ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Hello. Hello, Manong Rodel. Mabalin ka di asukunan na dito trabaho kita. Ha? Awan ngamin pagluganak nga agawin. Ay, gano'n na. May kasukunan. Thank you, Manong Rodel. Uray arkilaw ko ti tricycle mo. O sige, mapit lang tagpilasa. Umaya kon. Mabit lang lakay. Asin mo timbawag kan ka? Ha? Ni Rose, bakit? Awan ka naman ti pagluganan ng agawin. So ay mawag. So nagkano'y di trabaho na. Anya? Napuna, nangawan ka naman nilakay na ang sukong kinkwana. Anya? Sana palitan ako na nangad nga arkilay na anong di tricycle ko. Kita nga ma, ang mga nuwagas na lada kita. Ano ka mo sawan? Amok ti ugali ni Rose. Nagat-gatal pa'y ngam ti pagigadan itinyok ti kinagatal na. Anya lakit din. Nagkalasin. Bakit? Anya kasi dito kay Pagpagan. Ala, ingkan, tagawit ka matlang asigon. Kalpasan amay tulod mo ijabalay daday ja babae. Apayakas dapat ng titurong ti sa si kapilang. Ay na, amok nga minti ugali day ja aros ka. Nagat-gatal pa'y ngam samrid nga igas ti kinagatal na. Anya? Ay, day tatipod no nana. Nagaduma ti mabalin na nga awagan. Ngam no apay pailaan at ti asawak ti napanunot na nga awagan tapno mang sukon kinkwana. Ay, apaw, unay kan pilang. Awam ba siguro ti dakes na? Nung kasjay nagpasukon ni Rose. Pagyaman na makitde tadan na pasadaan nila kay Mau. Oo, pagyamanan nga ibagbagayo mat nana. At dalat tamat ama paspasadaan nila kay ko nga uray saan nga awagan tayo dyan Rose. Anya lakit din. Ay, yagyaman na kiti pa nang itulod mo kanya. Kaging ganiti balay Manong Rodel. Awan na yaman na, Dingo. Nung tagiti daddo mga na tricycle drivers, masadok damang itulod dito ayan mi abanta. Nang runa no kastoy arumabiin. Sa bali dagi dyan. Isuda dagiti awan na asida no maminsan ka dagiti pasahero. Ay, puno dito nga ano. Mana, alahamon dito bayad ko. Kaitan, okay saan mo nga ito tibar niya? De, 200 pesos matay ta. Nakadun ngay. Ang laki king. Kaya amon, sa labarin, taaldam ti sweldo ita. Igatan mo dito itiputas ng isang pet mo, itiputot mo. Agyaman lang nga da, ating go. Awan ang yaman ako nakmanin. Tapno nagagit ka amang itultulod kanya. Aking gadito'y balay mo si Kati paglugana. Okay? Kanayon ka magtan amarabian lakay.
Sa dino ti papapanamaya, taapay akanayon ka magtanamala daw nga gawin. Oo, naikan bakit? Sa di na yan, di paggawa ka sa bali. Napala ka nagpasagan niyan. Anya? Intulog ko kami ni Bakla, aging kaya barayda. Isuwa na kapila anak, di pa nagsubling ngay. Anya? Ni bakla? Intulog mo ijabalayda? Uy, abay, at ang ati parikot iti dayda. Ay, una yan. Nagado ang mabalin na pagpatuludan si kapay laang. Anya, lakit din ay bakit? Siya nga rin tinaranaan na anak kapila. Di siya ako na, awan mo tidagas akay papanan na dayjay. Idi na minsan nga daw, ni Rose, tinapad mo sinukon iti pagtrabahuan na. Sa ita, dayjay matabakla ti intulod mo, aging gay jabalayda. Nila, nagadumula. Sapay na gadya tao kat nagatgatal pa'y ngam igad ti pangiladawak kadakwada. Kita ama, ang mga noy ti day tulog-tulog kun sukon-sukon, kat isukit din ti pangrugyan, ti limad a relasyon nyo. Ay, awan mon pilang. Amin matan na pasaheros nila kay mo kapagimunam. Ha? Nalabas mo na itapa naghimon. Kasanumat nga nana. Isu aka na yung tirason na no apay amarabrab yan nila kay ko. Isu nga'y pagarup ko nga da sakit din saan anasaya at nga aramidon da. Anya? Sana kung agpangadwa amang ngipos itiruprupan ako nagmanan. Ay, na yan bilang. Ay, pangaasim. Ta saan ka kumabang nga agdardaraso dos iti panggap mo nga arabedan. Taamangan no si kaki iti may sagmak. Oho, saan ko panggapan ti kastoy? No saan kumakas jay ti aramid na? Nang runa day charos. Nagano ti mabali na nga awagan. Ngam ni Rodel pay laeng. Anyat kayat nasawan. Aakitin niya ang asawa ko? Ha? Ay na, Jaka amaw, nanyat ibagakin ka. Agawid ka kiday, taing ka aglutaw, iti sagpikan nila kay maw. Ay niya laki day. Nagalas at talaga ti ugali day di apilang, sipod pay. Ha? Tapay pa kay? Nga tinaramid naging ka? Agasang man, awan ti ka mo amok, nga adugayan ti sasawa na tilikliko da. Napanagayan imbagbaga iti kaaruba, agargaryak karon nila kayo na. Anya? Wan lakay, adaw din ang idanong kanyak, iti kastaan naman na imbagbaga. Ay, ti awanan ba na babae? Ay na, kunang matlano iso akaagaw nila kayo na. Iti kaano man, awan panggap ko agargaryan ti asawa na. Yaks! Ay, una yun dahil pilang. Saan nga aglablabos tayo dyan babae? Iti saan anasayata mapan na ibagbagay iti tao. No di na kayat ngay darong ko. Awan pa managnag na, ngam kas jacket din, di mapan na ibagbaga. Bakay? Isuan nila kayo na ti awaga, no kas day nga awan paglugana. Takunak nga isuka pa'y kumamat gadan nila kayo na. Ngam sabali magganti pa nang ipapan na, ti awanan bain a babae. Ay na kumare, saan lara si Kati pag inimunan da dya pilang? Ha? Anyat kahit mo asawan mare. Uray siya, kat naman na maglainis istorya agar-garye kano nila kay na, no kas dyan paituluda kaya balay mi. Anya? Tauray si ka saan a babae kat pagimunan na? Nalabos mo na panagimun daytan? Anong babae? Babae ako, no? Nalabos na talaga. Nagdapay na yun naka-insecurities iti bagina. Saan nga ba na makaurong si iti bagina? Naglos yan. Tilangana. Anya? So nga amin lata na pasahero lakay na pagimunan na. Pati bakit? Ay, nako. Kaslakab sa tuwan no manong ti pangibilbilakin manong Rodel. Yung dayjay mag-asawa na. Nagdakas. Di pa nagpampanunod na. One year mare. Agasang man, napan imbaga iti kaaruba, ang maamuan na lakano nga po no ti atap na, kat ikali na kano si bibiyag. Ha? Sino ka no? Katsak ang kan ti asawa na. Wano saan? Sika, kan ti asawa na. Ay, ina, pakayang no bilang man takahit ko tagbali na kabit, uno number 2, saan akas kini Rodel pailangan ti pilyak? Anya laki din. Anya? Kunam lang, sino ang gwapo ta asawa na? Hindi naman nakakaagaw ang itsura. Pwe! Oh, abe ang gusto tilang bagay.
At ang di parikot, gusto na nagsansalit ka mo eh. Agpudno ka man, Rodel. Ha? Anyat ipudnokin ka. Naturog ang itay napigsa ti Todo. Natagtagainap ko. Nga da talaga chicks mo. No sana na dya bakla ni Rose. Anya? Naglawag iti tagtagainap ko nga da chicks mo. May isa ka dakwada. Pangaasip tagpudno ka. Ay napilang. Pauuna yun. Anya laki din ay retang ugalim. Talaga analabusin dito. Panagimon mo ah. Saan nga parang iti tagtagainap ko no sana pudno. Kanawan dyan aramidam. Salbag kayo! Day, nagpipig sa tikim at bumanag na kasi kapilang. Kaslawan bubo nga ma. No at daman pirumbang nagbutang. Dabaklak ni Rose. Anya, nagpipig sa tikim at nabday takit din nalabas sa panagim-imod mo't ipagpangrunam. Oho! Di uray man kat agkimat ka nagbagyo iti napigsa. Sana may tantan ti panagimon ko. Awan ba intagi jadwa? Anya? Nagruna da dya Rose. Adalang arunan asawa na. Ngam awag pa lang awag iti asawa. Wagas na da dya tatlo gargaryan na ti asawa. Anya lakit din. Ay awam mon bilang. Di na dahil tinalabas a panagimon mau day takakaiso na panunot mau. Salbag ka. Aha! Ikakman ina iti leksyon. Anyat kayat mo asawan. Ipos ko ti ropro pa da nana. Marwam da. Tapno man sardengan da ti asawa. Awanan bain. Salbag! Ay, kudak laki din o sino tiyag tuk-tuk-tuk. Parbangon pa ilang, sigamot kain kumaray. Ay na. Uwan kumare. Tama mo. Sana ko na nakaturo biti may sarabi eh. Ha? Tapay. Nasa pa kami ngamin ang nakaturog kinilakay ko, di rabi eh. Kunakon ke. Iso asaan mo ang nakita ti impos ni Pilang iti Facebook. Ha? Anyat kahit masaway. Dahiti man oh. Impos na ti rupa tatuan. With caption pa oh. Hala. Nakita ko ng bay nagatal. Nagagadal pa yung summary. Agkasam man dahil tapa ng ibabay na kagata. Ti ukis ti sabana. Ukis. Nagawan mo din abay na. Talagang na-impose na tiro pa ta. Ay, ukis nila katan. Nakababay na talaga, mare. Kitaan kat nagkatong tinagkukument o Awanan. Nadadao lang kinaganta namin pinsan. Gapo lang ikinalabas na panagim-imon na. Awan mo ti kinapudno na. Ay man, tay daron ko man, tay tababae. Ha? Wan mare, idaron ko ano na. Magdadaan mo talaga dayaw, awan mo pamalagnat na. Unang magdalo ka aagaw, di asawa na. Naku namon, mare. Diyos mio, marimar. Kampo santo. Awanan ka mag-itibain anyan. Bagyom laang ti asawam. Awan panggap niya bang agaw kan kwa na. Maawatang. Anya? Nagatgadal ng samrig niya. Taro pa nga. Ikwa. Hay napilang. Insecurities mula ang dayta. Iso akilo ti panagpampanunot mo. Ay, No ti panagkunang kat baybayan milaang akastalatan tinaramid mo. Nagbidot ka. Itamat lang. Mapan kami agreklamo di barangay hall. Idarom ka man? ay kwa mare. Saan ko mama na? Indilit ko ti post ko. Ay sa anak man na pagbalinan at nga si kapilang. Ura indilit mo. Nalpasan na naibabayin kami. Nalpasan na nadadaan tinagan me. Mabalin ka apa ikulong ka pwede kasta na inaramid mo. Anya? Yak ambo na niya't may bagat kita Pilang. Pangaasim na kay. Amaawatan da kada bakla ken Rose. Pangaasim ta siga kumati makisarita kada kwada. Ay saan? Makaammo ka mang sulbarit ni dahi taparikot mo. Total, si kamat nagararamid. Ha? Kapulang dahi tinalabas sa panagim-imon mo. Among, gusto ni Rose, hindi na ibaga na rin ka. Dahil na panagim-imon mo, kat anda na yun ng insecurities, iso kasta ka ba? Pangaasim ko mamat na. Saan ang maulit inaramid ko kada kayo. Wow!
Uray niya pa, iti lablabitan dita. Nalpaso na, naibabayin kami kini Rose. Gapo iti panagpost mo, iti ropa mi, iti Facebook. Hanggang samanta amin mo na tao masabat mi. Kantyaw, kas kadaan niya dita, ti bagata. Apagin inagawan mi kano nila kay mo. Ay, saludsutan ka man, pilang. Apay, guwapo ayan nila kay mo. Ha ha ha. Kaagaw-agaw ayan. Alaman. Kwa. Kaagaw-agaw ayan, kas kini Dolphy. Alaman. Kwa. Nuda kami nga igurot. Ay, panuukam sa asawam. Maawatan. Nagawa na ba ino? Ay, Saan ang maulit? Promise. ay! Wala niya pa sasawam. Na promise dyan. Saan mi nga ipasardang ti panangikasmikan ka? Ita, lakamamat ti maibabay na kasi tinaramid mo. Anya laki din. Marik na ita, tinalabas apong tutdakan kapilan. Nana, agasan man, tauray nila kay maukit saan nakakayat at tulungan. Anya lakit di gabinan. Parikot kong anod, nana. Kasanungay no may kulungan, gapo iti naramid ko apa nangipos, iti ruprupa da. Ay, anya nga rod ngay, no isuday tati pa kay kulungan. Mapadas mo ati agbyag iti unag ti kulungan. Agamiris ka man, ngamnalpasan ti amin. Dahil tati bunga tinalabal sa panagimimon maun. Ay, awan pa managnag mo, ngam nagturad ka kidin anang ipos iti rupa ti akin rupa. Anya nga ita, paikulong da kalaka nga raw. Wala, saan ka mauma mangipakita kadakwada? Anagbabawyam di naramid mo. Barang at napay nabatbatay nga asidakan ka pilang. Anyang laki din! Sa di naman ang tayan ni Cheryl, kura. Adda iti ayan ti kumarin na Jak amaw no anya manen tar aramiden na ijay. Anyang laki di mo tinatanganak ta. Imbes ang makitangdan. Kano may samo da ijay asa daw. Iso nga inso ka da, takas sa tugali na. Nakasad sa daw, launay. Awan mo't nga rudenggan na asa o lakay. Bagbaga am tuman no agaway. Diakon magustuhan, tikas na nga aramidin na. Into nagkasapulan ti anak ta iti kwarta, ni Melissa akabsan na, ti kanayon na pagdawatan. Anyan tulangon ti panunutan ti asawa ni Melissa, no kas dilaan. Bayam, kasaritak tumanen ti anak talakay. Diretsum nga may, tapno makarik na may. Sa nagaputad, dati kabsat na, pagdawdawatan na, kit kastamot na ti aramidin na. Numauman ni Melissa, ay awan lat ang bahok bakay. Adak, nanang. Nay, nakaumay ka mo't Melissa anak kaw. Anya ti masapol mo. Mangidagasak lang iti meriendayo, nanang. Sobrang amin din lotok itay. Sa dinungay ti papanam. Ay kat makitang danak manen Kasla di kamot mabanban no ganak ko. No kasano ti kinagagat mo. Isumot ti kinasadot ti kabsat mo. Saan mat mabalin nga agsadot-sadot ta tao, nanang. Iti kinarigat ti biyag ita, masapul nga agagat tayo. Tapno ada maisaang kan gastusan dagiti ubing iti pagadalan. No kasta kumamot ti kinagagat ni manang mo. O di mayat kuma. Amangan kunak no dimawat manen iti kwartaken ka. Imutang idi napalabas abulan, nanang. Kinapudno na, dakkel mo ti utang ni manang Cheryl kanyak. Ngam panagkunak, kat dawat day jayan, tagraman binulod na idi napalabas atawan, kat di na pa'y binaybayadan. Ay, agdadawat at talaga day jay akabsat mo. Anya lakit din. Ne, nangalaan nyo iti merienda, nanang? Inyag ni ading mo, Melissa. Sika nga ay, anya ti planom iti biyag mo. Di ka makitangdan.
makapasadot na. Na, anya laki din. Makitangdan kakit day, tapno adda gastusan ni Stephen nga anak mo. Ay, awan mat nga rod ti mayat apagtrabahuan, nanang. Na, day tala ka na ayon na tiras rason mo. Anya lakit din aya Cheryl. Kasano numauma ti kabsat mo iti kadadawat mo. Saan ama umaday jay? No diyo sugsugan. Sana ka na yon kat adda ti kabsat mo apagdawatam kunak tumot. Asino tinang ibaga kada kayo daw dawatak laang ti kwarta ken kuana, nanang. Bulod ba't day jay Bulod ang arig ng dawat, tadi mo matam mo ti agbayad. Anya lakit din. Nabambanog kan samot, Melissa, bakit? Ay, wan nga rod. Adumat ngamin ti inaramid mi itay. Wan gayam, kasangay ti inaunang anak tayong tunulunes. Anya ngay ti planom lakay. Sigaman, bakit? Agluto tayo ka di manayin. Kumaa, no okay laang kan ka. At nakatipay budget tayo. Adda pa'y mata, inted ni boss titangdan mi itay, isung adda gastusan tayo. Eh di budgetan tan, ti birthday ti anak ta bakit? Ure manulaang. Ian-anay tayo ano anya ti adda. O sige, agpalengkeak to nga ron inton bigat tapno makasaganan. Baka mumula ka dananang kantatang ti plano ta. Tapno sigurado nga umayda. Anya man ti ibagam si kay Stephen. At dati mabayadan ni pagadalan, nanang. Anya lakit din. Awan lat ibagam no di bayad. Bayad la kanayonan. Masapol ang mabayadan tayo dyan, nanang. Kung naibusan mo't lang talawans kaw. Adamit sa nga gasot nga inted ko kin ka ide. Nang ipanam nga iti day dya a kwarta. Naibusan, nanang. Ay, hanya lakit din aya Stephen. Agtipid ka mat Isumot aramidak, nanang. Ngamura niya klase ti panagtipid taramidak. Kurang ti sa gasot abalon kaw. Para iti may sabulan. Ay, amom lang arudan nga awan trabaho. Dawat ka mat dawat. Ay, unay kan Cheryl. No nakitangdan ka kuma. Di adda kumaited mo iti anak mo. Palagipan ka manan responsibilidad mo ni Stephen. Iso adumakdakkel ti ulo ti apu ko yo. Takasta kayo nga men, nanang. Pudno mat. Pangasima. Aramidam ti responsibilidad mo kas ina ti anak mo. Di mo ipasa iti kabsat mo ti responsibilidad mo. Alawanan, agsardeng kayong tagdiskitarak to. Naimbag abigat mo, Melissa ading ko. Ay kat, agdugaw ka amanang. Ay, saanan? Adalaang kumadawatag kan ka. Anya dayjay. Mabalin ka di ti umutang iti kwarta. Manan? Kasapulan ti kaanakam ti kwarta, tada ka no mabayadan iti pagadalan. Kan pagalawans na matlaang na? Awan kwartak itamanang. Titangdan mo ngay. Para mo't iti masapsapul mi dayjay amanang. Awanan ti sobra, ta na i-budgetan. Di ka maasyan iti kaanakam? Awan ti mariknam akaasi para kenkwana? Di nakman konsensyaan na kastamanang. Ngamin, manu atawan asyak ti nagaramid iti responsibilidad mo iti anak mo. Tulungan mo't kumatibagim tapnusan aday tamang namnama kanyak ti paglaingam. No awan ti maited mo, di awan, isulaang ti ibagam. Sana kasta nagadupay laang ti lawlawatom dita. Awan pa'y sirbin mo takabsat. Anya laki din, nalabas mo't ti kasta pa nagsasaom kanyak. Anya ti may baga ti kabsat mo ay bakit? Kwarta manan alakay. Anya? Adda ka no ti bayadan ni kaanakan Stephen iji pagadalan. Anya tar aramidin ni Cheryl aya? Apay asan ang makitangdan? Diyak amo akan ko na. Sa bali mo ti kapanunutan na. Nairuwam ti manu atawan asyak ti mang tultulong kan kwa na.
Makonsensya akmot para iti ka anakak. Ngam panagkunak, kat nasken nga agpatangken akmot no maminsan. Tapnusan dumakkel ti ulo ni manang. Kantap na ramiden na ti responsibilidad na. Awan pa'y samot binayadan na, kadagiti kwarta binulbulod na idi. Ay awan pulos lakay. Arig nan dinawat na, dagijay. Narigat matlaeng, no kanayon nga itid tayo, ti kaya dagiti kabsat tayo. Talaga ama irwam daa. Talaga nga awan sirbi day dya Melissa. Nakaimimot la unay. Apay akas tamanan ti panagsasaom iti kabsat mo si ka Cheryl. Awat ti kaasin na day dya a tao, nanang. Anya lakit din aya. Manulaang mati kwarta bulbuludag. Kwarta gayam manan ti makagapaw. Anya lakit din Cheryl. No nakipurdiya ka kuma. Di adda ko matigastusan ti anak mo. Di yu kanunungan ti kinaimot day dya Melissa, nanang. Di mo ibaga nga imot ni Melissa. Tasipod pinanawan na ka ti ex mo. Isoon tinang tultulong ka. Naumalaang takastamot nga minakanayon ti Oho. aramid mo. Kanayon lang, asyak ti pagpupudutan niyo. Madlaw mat, paborito yu launay day dya Melissa. Day ta ti jak kayat ka Cheryl. Sika ti nagbiddaot ngem ikalintag ang pailaang ti kamalay nga aramid mo. Kasangay ti apo ko yun no bigat tatang. Umay kayon to Asino kadakwada anak ka? Ni Francis tatang. Manungaminin ti tawon ni Francis. Ay kat ag 15 mo na. Umay kayon to kanda nanang. Asino ti birthday, Melissa? Ay kat ti kaanak ka manang. Na, adamat gayam kwartayo. Ha? Idi agbulbulo da, kunam nga awanan ti sobrata na i-budgetan. Sa ita, adagayam pang birthday, Ay, yan niya laki din ti kasta kay bagbagam si ka Cheryl. may isa kayo tatang. Kanunungan nyo tidakas nga aramid day ta Melissa. Ha? Di ta kay manlangan, agpapada kayo lang. Di ka mapaniti ayan da Melissa, Cheryl. Itian niya pa lang aga po mapanak ijay. Kasangay ti ka anakam. May kanumot dito'y balay ko na ni tatang yaw. Sa anak nga interesado nanang. Nukas ta nga raw. Agbati ka laangan dito'y balay. Stephen na pa, kumay ka, tagrubot tayaw. Asino tinangibaga nga itugot yun ni Stephen, nanang? Sana dakas, no kayat na ti sumuraw. Kasinsin na mo ti ag-birthday. Ay saan? Di ka mapmapan si ka, Stephen. Di mo ipilit ti kayat mo. Kaya't ko ti mapananang. Saan amabalen ti kasta ka panunutam, Cheryl? Malain ta ni Stephen na paok. Anya turasan. Amangan no agurura yung daan tim ijay. Saan mo't nga may dama ng Cheryl nanang? Wala ata nasakit tinakam na ka anak ko. Gaputa saan ko nga intad ti kwarta daw dawatan na? Kat kastamot tan? Di nantupay itulok nga umay ni Stephen. Impilit mila ang timay. Anya laki din ni manang. Nairwam nga men at tunggal dumawat iti kwarta kat adda itad mo. Ay, wan nga rod. Kamalikmat day jay. Gaputa maasyanak kan kwa na, intad ko amin adaw dawatan na. Jakmat impagarop nga abuswan na, nanang. Ita, amo men anak ko. Nugumura man kan ka, bay ampay laang. Para mutlaang kan kwa na teraramidam. Tapno adda pagnakman na. Kan tapno aggagat mo.
tipos ni Manang mumili sa bakay. Anya ti impose na. May papanggan ka Kita akman. Nadataman eh. Uray di na kainaganan. Madlaw mo't asik aday tangamin. Dudwa kayo lang mo't ngagkabsat. Saan ka te? Oo na yan ni Manang. Agraman ka kasta aba, nag-i-post na pailaan? Aging gaita, kit nasakit tinakam na ka. Ay, kat adamo tanakan kwa na. Basta siya, awan ti dakas ngay naramid ko kan kwa na. Ti kanyak laeng kat aggagat ko ma. Anya ti parikot mo kanyak, Manang Cheryl? Na, nagpuskol mo ti rupa mga umay pailaang ditoy, kalpasan ti naramid mo. Aging ka kadita, kat nasakit tinakam mo kanyak? Ta saan ko nga intad ti kwarta daw dawatem? Kas jay tinay budget ngay bagbagam. Hindi na panak iti ayan niyo, kunam ngawan ti kwartam. Ngam, nagselebrar kayo mo't iti birthday ti anak mo. Siyempre, espesyal nga daw ti kanakam dayjay. Diyak amukan ka. Gapukan ka, saan anak kabayad ni Stephen ni Japagadalan? Ay, kat di nakpabasulan No agkurkurang ti kwartayo, ngamin sadot ka. Kasla basol ko pa'y. Nga gagagatak tapno maitid ko dagiti kasapulan ti anak ko. Ay, pumanaw ka iti sangwanak. Agpanunot ka man, Manang. Mano atawan anagul-uli makak. Tunggal agdawat ka iti kwarta, kat itid kulat ta. Ibagam abulod, ngam di mo bayadan. Panawon mo tan tapno sursuruam ti tumakder iti bukod mo asaka. Podno launay, timbaga ti kabsat mo, Cheryl, anak ka. Tatang, Laglagi pa mati kwarta, ginastos da para iti birthday ti kaanakam, kat kwarta, ang nagrigatan da gagasawa. wanang, Awanan, tingem na. Agkita ka kita, iti pakitang danam. Tamno, dati gastosin niyo, iti anak mo. Saan kumati kinasadot mo, ti pangpangrunam. Tano kasta ti aramidam, anyan tulagan, ti pagbanagan, ti biyagyaw. Anya laki, day. naimbag abigat mo, mili sa ading ko. Awan oras ko makiapakan ka, Manang. Ada pa kitang danak ita. Ay, sanak nga imay tapno Anya nga makiapakan rod? ka. Namiris kong dagiti bidot ko. Husto ka, rumbang laang nga gagetak. Wan taawan ti pagbanagan ti biyag ti tao asadot. Amangan ko nak no adam mo mapakitang danan. Ada iso ti papanak ita. Mabalen ti sumurot ken ka. Kaya't ko kumamat ti makipordiya. Ay kat, agsagana ka nga rodon Tadagasan ka ije balay tananang kantatang intun madamdama. O sige, dagasan nakto nga rod. Di mo liplipatan allowance mo. Kan pagbayad mo ije pagadalan, anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Pasensya kan ano nala daw. Kait-itid na lang amin titangdan ko. Okay lang, nanang. Tinapatag kat makabayad akon. Tapno, maipid mo tan tinagan ko ti listanda. Ala, agsagana ka nga rudan, tapno saan ka amala daw. Agsagana ak mutten, tagtrabaho kami manen ita. Nagkapuntoy ka na, Cheryl, anak ko. Ginatang ko, ananang. Naibos sa mo, tantitangdan mo, anak ko. Adapay na bati, nanang. No adda kwartam, igatang bukit di iti masapsapul ti anak mo. Nalpasan, ananang. Iso agim matangak iti sidatayo, tapno saan akanayon ada kayo ti aggasgastos. Panawon mutten, tapno bumawi akmat.
Napatpataglat ta ti panagadal ni Stephen. Di kay madanagan, nanang. Ada inted ko pagbayad na, kan allowance na. Manipod ita, aggaguta kon. Agbali na ka responsable nga ina, tapno saan akaasi ti anak ko. Kasta ti mayat anak ko. Aggagatap no saan akaasi ti pamilya. Laglagi pam asan akanayon nga ti kapsat mo apagdawatam. Kun maysa, day ta adawat-dawat ti pangrugyan ti saan na pagkikinaawatan no maminsan. Kun di mo kuraan ti kapsat mo, no di na naitag ti dawdawatam. Rumbang laeng apalawaem ti panakaawat mo. Takasken ka, adamot responsibilidad na. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.